Burung bubut, permata tersembunyi di alam liar dengan penampilannya yang unik dan suara khasnya, adalah salah satu burung yang menarik perhatian. Ciri khas burung bubut, tubuhnya yang ramping dengan ekor panjang membuatnya mudah dikenali. Bulunya yang coklat kehitaman memberikan kesan misterius. Suara burung bubut yang dalam dan khas sering terdengar di alam liar. Burung bubut adalah pelari cepat di darat. Meskipun bisa terbang, mereka lebih suka bersembunyi di semak-semak dan aktif mencari makan di pagi dan sore hari.